Куырдадз, куырдалӕг ӕнгом баст уыдысты ирон адӕмимӕ. Нӕ фыдӕлты хӕстон хабӕрттӕ ныр дӕр ма бирӕты дисы бацӕуын кӕнынц. Ӕмӕ цымӕ ацы хъуыддаджы ӕрмӕст сӕ сӕрӕндзинад ӕмӕ хъару уыдис сӕ бары, ӕви ма хорз хӕцӕнгарз дӕр? Хъама, хсаргард, хотыхтӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕстон дзаумӕттӕ уыдысты бахъуаджы рӕстӕг знагӕй фыццаджы бахъахъхъӕныны хос. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдис куырдадзы кусджытӕ дӕр. Ӕртӕккӕ мах афӕлвардзыстӕм, базондзыстӕм ацы ӕрмдӕсныйад. Ӕндавы, пиллон калы арт, цӕхӕртӕ алырдӕм тӕхынц. Куырдадзы куыст ӕнцон нӕу, афоныл ӕфсӕйнаг стӕвд кӕнын, сцӕгъдын, бахсидын, хъӕуы дзы тых ӕмӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ зонын. Рагзаманӕй нырмӕ ирӕттӕм куырдадзы ӕрмдӕсныйад ахадгӕ у. Уыцы хъуыддаг нӕм нӕртон куырдалӕгӕй ацыд, уӕд ӕппӕт металлургон терминтӕ дӕр ирон ӕвзаджы ссарӕн ис. Марклен, дӕ бон хорз. Ӕгас цу, Сарман. Цӕй уӕдӕ, байдайӕм нӕ куыст. Давай райдайӕм. Нуртӕкки дзӕбӕх зала бакалджан, дзӕбӕх берӕ, цӕмӕй сберӕ уа. Ма еу дӕс минутти бахезджан. Куд тынг ӕндавы, на? О, зала гъуама берӕ уа, цӕмӕй сабургай косан. Баран. Ӕнхъӕлмӕ уал кӕсӕм, нӕ? О, еу дӕс минут. 10 минуты. О. Уый фӕсте ба мӕнӕ карт ракӕнджан, нӕ? Ӕз дин бавдесдзӕн фиццаги куд фӕккӕнунцӕ, уой. Да дӕхуӕдӕг бавзардзӕнӕ, нӕ? Нкъарын тӕф дӕр мӕм куыд цӕуй, фӕтыхджындӕр арт, нӕ? О, ӕвзала цӕттӕй ма ӕхе райдайун косун. Айда Нӕрмӕг. О, карц кӕнӕн ачи бон, нӕ? Бавналӕм уӕдӕ, нӕ? Бавналӕм. Аладин ӕрхӕвнӕ. Афтӕ йыл ӕрхӕцыдтӕн. Мӕ цас рӕбнозӕй бакӕн. О! Сармат, айда фыццаг йас ӕрхайӕм, нӕ? Ӕмӕ уӕдӕ? Дарби кӕрон. Хастам. Не рубадӕхуӕдӕг сӕрмӕ. Ӕз дӕр не фындз ӕрхойын. На, нуртӕкки ма хуайӕ фӕууазалӕй. Гыццыл ӕртӕфса, на? Нуртӕкки истӕвдӕ кӕнджан, на? Ма мӕнӕ мӕнӕ хай ӕрхуайӕ дзӕбӕх, на? Уруссагау спуск хуйнуй. Спуск. Бауадзон. Да. Мӕнӕ фӕххӕрдмӕ кӕнӕ кӕрон, цӕмӕй ма басодза, на? Фагын уал у. Фагӕй райрӕзтӕ. Фӕстӕмӕ нӕ йӕ бынат. О, ӕнгъезуй ма. Иу хатт ма нӕ? Так, ма Так, так, ацӕттӕй. Цӕттӕ у, нӕ? Марк Лемон куыд бамбарын кодта, ӕрмӕг куы стӕвд кӕнай, уӕд ӕй уыцы рӕстӕг хъӕуы цӕгъдын. Уымӕн ӕмӕ йӕ хъӕд дӕр сӕфы, стӕй уӕд фидардӕр уыдзӕнис, мах уый базыдтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ афоныл бакодтам нӕ куыст. Дарддӕр уыд акӕсӕм, цы кӕнгӕ у. Идарддӕр кардбонова Вадим Паяхази мах ба мӕнӕ ӕрӕги сапайрах искодтон, нӕ? Ма ӕуӕллаг цӕг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, ма ин нуртӕкки исрӕвдзӕ кӕнджинан. Ӕркӕсӕм ӕм, нӕ? Классикон ирон сафайрахис. Ма мӕнӕ чи цӕг фенис? Цӕг фӕхауд. Ме рфеппарӕм, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ сафайы рӕхысы цӕгтӕ бинонты, мыггаджы фидардзинады нысан сты. Ды куыд хъуыды кӕныс? Ну, вот это у, ӕвӕджиау. Нӕ зонын. Ӕцӕгӕй нӕ зонын, фӕлӕ. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, ага, бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъ. Ай та фыр фарны нысанмӕ гӕсгӕ нӕ, мӕнӕ куы фӕдзурынц фарн, фарн, фарн. Уӕдӕ не рбавдӕлӕм, нӕ? О, мӕнӕ мӕнӕ чуаллаг цӕг. Мӕнӕ, мӕнӕ, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, нӕ? Еу минкъий састӕй. Атӕвдӕй кӕндзыстӕм. На, фиццагӕй ралух кӕнджынӕн, ма нӕуӕг скӕнджынӕн, нӕ? Ма не федар кӕнджынӕн. Так, цӕуӕй ӕрлух кӕнӕн мӕнӕ чуаллаг цӕг, нӕ? Нуртӕкки нӕуӕг цӕг искӕнджынӕн, нӕ? Ма ин ниххӕсдзӕнӕ ардӕмӕ. Ер сӕ куд кӕндзынӕ? Нуртӕкки мӕнӕ ӕфсӕйнаг низзелӕн. О. Ма ку атӕвд уа, уӕд? Удта цӕг скӕнджынӕн, май банихӕсджынӕн ардӕмӕ. Все, енур ба искӕнун гъӕуй. Тӕвдӕй нал кӕнӕм. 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 Мадта. Вот теперь мы ее сварим на ваших глазах кузнечной сваркой. Ерзы цы кӕныс, уый ныхас кӕй кӕны, нӕ? О! Это препятствует поступлению кислорода сюда. Первый враг стали, что кислород. Мах Сафайы рӕхысцӕг саразынӕн спайда кодтам флюсӕй. Раздӕр-иу ацы ӕрмӕг баивта доны былы змис, ссӕст авг, мургонд цӕнгӕт. Ацы ссад ӕрмӕг ӕххуыс кӕны дыууӕ ӕфсӕйнаджы кӕрӕдзиуыл баныхасынӕн. Уый куы нӕ уа, уӕд туаггуыр ӕфсӕйнаг лабады мӕ нал баныхасы, ӕмӕ уыцы зонындзинӕдтӕ сты бирӕ. Видишь, мелкий? Вон он стал. Во-во-во. Все, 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 нормально. Не, ну рачи цӕгцӕттӕй. Сафай рахиз хуарзӕй. Ай. Цӕттӕ у. О! Мӕнӕ куырдалагоны къухы цы стыр дзӕбуг уыдис, нӕ? Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ аивы ныр, нӕ? О! Бавдисдзынӕ куыд Ачи дзаума баивта устур дзӕбокӕ, нӕ? Мах ӕй схонӕн цӕвгӕ дзаума, устур цӕвгӕ дзаума. Хойӕн. О! Ай у мӕнӕ хуымӕтӕг фӕрӕт. Хъӕдмӕ дӕр дзы цы, кусарт дӕр цы кӕ. Ай та сӕрмагондӕй арӕзт у хъӕдгӕсӕн, хъӕд суг кӕнынмӕ. Ай та Марклен йӕхи къухӕй сарӕзта, йӕхимӕ гӕсгӕ у ӕфсӕнцъӕрттӕй арӕзт цалдӕр цъарӕй. О, ӕрма сӕ бахсидын хъӕуы ӕрмӕст. Зӕгъӕн ис цӕттӕ сты. Мӕнӕ йын хъӕуы, нӕ? Ну да, смотри, у тебя спуск это вот, вот. Вот эта штука должна одинаковой стать вот на всем протяжении. Вот жих. Карды комӕн мӕнӕ фӕдуадзӕм. Фӕлӕ йын рӕсӕгӕй бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Афтӕ уыдзӕн, нӕ? Стӕй та йын уӕд йӕ ком сӕвӕр, мӕ кард цӕттӕ у, нӕ? Ай та уыди куырдалӕджы ӕрвылбоны куыст. Кард сарӕзтам, Сафайы рӕхыс бадзӕбӕхтӕ кодтам. Ӕртӕ фыццаджыдӕр нӕхи аирхӕфсӕм, иннӕрдыгӕй та хӕстон хабӕрттимӕ нӕхи фӕхӕстӕгдӕр кӕнӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕртӕккӕ кард хсдзыстӕм милмӕ. Ауӕдӕ. Цыргъагӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый базыдтам, милмӕ куыд ӕхсын хъӕуы, уый дӕр ма. Ныр та нырыккон хӕцӕнгарзӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый мах ӕртӕккӕ базондзыстӕм. Ам бахизӕм мидӕмӕ. Его вот сюда. Он должен смотреть на твой подсумок. Да. Барис, ага. Тынг цымыдисаг мӕм фӕкасти лӕппуйӕн самон симӕнтӕ. Магазинтӕ куыд ива, уымӕн ӕмӕ ацы лӕппу ерысты архайын, иууылдӕр ерысты архайынц. Ӕмӕ куы нӕ сфаг вӕййынц нӕмгуытӕ, уӕд уайтагъд баивын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы, цӕмӕй сӕ баива, иу секундӕйӕн фылдӕр нӕй адӕймагӕн. Цас къаддӕр рӕстӕг фесафа, уыйас йӕ йе вдисӕнтӕ, йӕ результат хуыздӕр уыдзӕн. Выход, бам, и на подсумок, да, два, смена, три, смена, да, фиксация. Ам бирӕ фӕсивӕд сӕмбырд ис, мӕн архайынц хӕцӕнгарз. Ныр цавӕр хӕцӕнгӕрзтӕй пайда кӕнынц? Адон сты, воздухӕй чи кусы, ахӕм хӕцӕнгӕрзтӕ. Фӕлӕ сӕм куы бакӕсай, уӕд ӕцӕг хӕцӕнгарзы иухуызӕттӕ сты. Цы йӕ уӕзӕй, цы йӕ хуызӕй, зӕгъгӕ. Ам иу-дыууӕ азы чи тренировкӕтӕ кӕны. Хӕйтты, зӕгъгӕ, цӕттӕ мӕнӕ стрелокӕй хонынц спортсмены, ахӕм дзы уже рауайы уӕдмӕ. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕ тынг лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы нӕ ацы кусӕн хӕцӕнгарзӕй? О, уымӕн ӕмӕ ну, амӕй дӕр бӕллӕх бакӕнӕн ис, Хуыцау бахизӕд, цӕсты куы суайа, уӕд адӕймаг цӕстӕй баззайдзӕн. Фӕлӕ мах сӕ ахуыр кӕнӕм, мӕ райсом сӕ хӕцӕнгарз куы райса йӕ къухмӕ, цӕмӕй мацы бӕллӕх кӕна ӕмӕ цӕмӕй йӕхи сахуыр кӕна. Хӕцӕнгарзимӕ зонгӕ чи нӕ, уыдоны нӕй дзурын. Фыццаджыдӕр куы рбацӕуай, уӕд хъӕуы кӕсӕнцӕстытӕ хиуыл бакӕнын. Цӕй тыххӕй ӕнӕнхъӕлӕджы нӕмыг дыл ма ауайа. Стӕй уӕд, ӕрзӕгъгӕ, ӕцӕг нӕмыгӕй архайыс, уӕд та хъӕуы хъустӕ бахъахъхъӕнын, мӕнӕ ахӕм наушниктӕй. Йӕ магазины раппар, фенӕм ӕй, нӕмыг дзы ис ӕви? Ам нӕй, фӕлӕ вот там мыййаг мидӕгӕй ис. Афтӕ нӕ фендзӕй предохранитель дӕлӕмӕ. Раппӕрстам. Ӕмӕ йын бакӕс. Мӕ йын бакӕс. Афтид у. Афтид. Сма мӕнӕ ацы къух, мӕнӕ амӕй бахӕц, рахиз къухӕй та ис, мӕнӕ амӕй ӕрвӕр. Амӕй ӕрвӕрдта. Ерын хъазагуыцы размӕ акӕ ӕмӕ йӕ уӕлӕмӕ скӕн. Йӕ цуры ӕрвӕр. Ерай уыциу исты ракод. О, о. Мӕ уӕлӕ, фӕстӕмӕ мӕ уӕлӕмӕ. О. Ер мӕнӕ йӕ затвор, мӕнӕ ацыздӕм ӕрзил. Кӕцырдӕм? Мӕнӕ ацырдӕм. О, ӕмӕ йӕ рафтау. Ацӕ мӕнӕ ам иу иннӕйы цур рывӕр. Кӕрӕдзийы фарсмӕ. Мӕнӕ ма мӕнӕ ступкӕ баззади, гӕды. Рахиз къухӕй мӕнӕ ацы фиксатор уӕлӕмӕ сис. Мӕнӕ мӕнӕ гыццыл. А, мӕнӕ ай уӕлӕмӕ систон. Систон. Ӕмӕ йӕ ай уӕлӕмӕ фефтау. Схӕцын? Мӕнӕ федтай ӕрхауди, мӕнӕ афтӕ куы нӕ уа, уӕд уӕд нӕ рагӕпп кӕндзӕн. Афтӕ хъуамӕ уӕлӕмӕ. Ма ӕрӕвӕрдта, йе рхауд у. Йе рхауд у. Йе адӕймаг ныссыгъдӕг кӕны, ныссӕрфы йӕ. Базилы йын. О, базилы йын. Ис фӕстӕмӕ ӕмбырд. Мӕй фӕстӕмӕ сӕмбырд кӕн. Ердӕм исчи куы фӕдзура, зӕгъӕм, мӕнырдӕм дӕр разилын хъӕуы, уӕд хатт оп, фӕрӕдыд. Дӕлӕмӕ дӕр ӕй скӕн, фӕлӕ ам адӕймаг фӕкӕлы дӕр, ну, кӕнӕ фӕкалди, кӕнӕ ӕрхауди, кӕнӕ исты, уӕд дӕ къахмӕ кӕсы. Афтӕ куы скӕнай, уӕд ӕдасдӕр у. Ну, ам цары куы суай, уӕд хорзӕй дзы ницы и, фӕлӕ йӕ, зӕгъӕм, ӕддейы куы лӕууай, уӕд уӕлӕмӕ ӕдасдӕр у. Уӕд, зӕгъӕм, мӕн дӕ фӕстӕ балидзын хъӕуа автоматимӕ, нӕ? Ардыгӕй гӕрах кӕн, мӕ феппарын, дӕ фӕстӕты бацӕуын та дарддӕр кусын, цӕмӕй дӕ синтыл ма ауайа фӕтӕлыг. Се ппӕт ахсджиагдӕр цы у, дӕ къухмӕ хӕцӕнгарз райстай, зӕгъгӕ, уӕд цы хъӕуы? Гӕрахтӕн мын хъавай, уыдон фыццаг базон, нысаны размӕ, нысаны фӕстӕ цытӕ иу и, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ зонай, дӕнӕмӕ куыд атӕхдзӕн ӕмӕ кӕдӕм ӕрбатӕхдзӕн, уый. Куы нӕ йӕ уынай, зӕгъӕм, хъӕды астӕу кӕнӕ талынджы, кӕнӕ мигъы, нӕ хсӕн куы нӕ фенай, кӕдӕм тӕхы дӕнӕмӕг, уый. Мӕнӕн дыууӕ дамбаца. Се хсӕн исты базоныс, иухуызон не сты бынтондӕр. Цы йӕ уӕзӕй, цы йӕ хуызӕй. Рӕсӕгӕй хуызӕй дӕр мӕ уӕзӕй дӕр ӕмхуызон сты, фӕлӕ сын мӕнӕ сӕ магазинтӕм ӕркастӕн. Адон цӕгтӕ сты, нӕ? О, адон сты цӕг нӕмгуытӕ, адон сты мӕнӕ пластиковые нӕ, тымбылтӕ. Ксма, Михаил, цӕмӕй дын цы уа, ӕппындӕр дӕхимӕ ма тыхсын кӕн. Дӕ къухтӕ уӕгъдӕй дӕр. Цӕмӕй хотел алы зӕрдӕмты ма зилай, мӕ макӕмӕн ныддарай. Мӕн афтӕ йӕ нысанырдӕм скодтай, мӕ йын ныззил. Мӕ магазин баппар. Иннӕрдӕм ӕй ныззил, мӕ нӕмыг йӕ хуылфы баппӕрстай. Мӕ ныггӕрах кӕн. Рахиз къухмӕ райстай дамбаца. Де нгуылдз феппар. Галиу къухӕй райстай магазин. Де нгуылдз мӕн афтӕ, мӕнӕ нӕмыг кӕм и. О, ӕрзилай мӕ баппар. О, баппӕрста, Ереман афтӕ рзил ӕмӕ ӕрыппар. Мӕнӕ фӕлтау хӕц. Фӕстӕмӕ мӕ суадз. О, ерыл ныххӕц. Так. Мӕнӕ афтӕ. Ныхъхъавыдтӕ. Ухи! Так. Сымхӕццӕ сӕ кӕн. Мӕ сабыргай хӕц. Так, tamam. Фидардӕр ыл хӕц, йӕ геугик кӕны Tamam. Абыргӕ мӕн афтӕ. Ер ӕнгуылдз иу ӕппар, афтӕ, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы ма ныххӕцай, уый. Мӕн афтӕ ӕрзил, пъопкӕ ӕрхӕц мӕ йӕ магазин феппар. Ифтыгъд дур тӕккӕ, ис дзы нӕмыг. Мӕ мӕн афтӕ райс, мӕ дӕхи ма кӕн. Иу хатт ма йӕм бакӕс. Афтид у? Ерӕй ныкъкъӕрцц кӕн. Ма ӕрбад. Барис, кӕмӕй ӕрвӕрон, ам? Мӕн ам ӕрвӕр. Тӕккӕ цы барудӕй кӕм ахӕссын, фӕлӕ цӕмӕ ам ӕрвӕр. Цӕй куыд, исты мын уайы? Уайы, адӕймаджы куы бафӕнда, уӕд алцыдӕр рауайдзӕн, ӕрмӕстдӕр хъусын хъӕуы. Фыццагӕй хъуамӕ дӕ фӕндгӕ кӕна, иннӕмӕй та хъуамӕ хъусгӕ кӕна. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр хъуамӕ зона архайын хӕцӕргӕсимӕ нӕлгоймаг. Зоны, хъуамӕ зона алчидӕр, уымӕн ӕмӕ чи ӕфсадмӕ ацӕуы, чи цуаны вӕййы, чи та мӕнӕн тирмӕ ӕрбацӕуы мӕ хуызы, нӕ? Ӕмӕ адӕймаг куы нӕ зонай, уӕд дзы худинагӕй ницы и, мӕ бафӕрсын нырма худинаг никуы уыди. Йӕхи лӕгыл чи нымайы, уый хъуамӕ хӕцӕнгарзимӕ дӕр зона архайын, фӕлӕ сӕрзондимӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Сӕрзондимӕ, ӕнӕдзӕгъӕл митӕй. Лӕмбынӕгӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сындӕггай сахуыр кӕн. Цӕй тыххӕй бахъуаджы рӕстӕг, уый дӕр зонай. Афтӕ у. Хорз уӕдӕ Барис, бузныг дӕн. Дзӕбӕх ут. Ӕфсӕйнагмӕ куырдадзы фӕрцы цы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ аразгӕ сты, уыдон раздӕр дӕр ӕмӕ абон дӕр сты адӕм царды удӕнцойдӕттӕг фадӕттӕ. Ӕфсӕйнагӕй абон цы нӕ кӕнынц, ахӕм нӕй. Арт ӕмӕ дзӕбуджы комӕй фыццаг рацыдысты кусӕн дзаума ӕмӕ хӕцӕнгарз. Абоны онг кӕнынц хӕрзхъӕддӕр ӕмӕ нырыккондӕр, цард куыд ивы, афтӕ сӕ нысан дӕр.